Һаумыһығыҙ, Башлайк продакшн. Эйе, эйе, көтәбеҙ. Мин Бирдибекова Айһылыу, Баймаҡ ҡыҙы, Мәскәү һылыуҡайы бәйгеһендә ҡатнашам. Минең өсөн тауыш бирегеҙ.